Uroe nyoe meunyoe tapeubaréh ureuëng, peue ureuëng syik, peue aneuk miet di gampông Cucong, meuseu na ureuëng meu-500, hana ureuëng meukeudée meulimong droe. Pakon hana cocok lé nyang peunyakét nanggroe modern. Jameun meunyoe kon keudée kurab. Meunyoe kon kurab teurujoe. Meunyoe kon teurujoe ceumeukam. CMKM ceumeukam. Meunyoe kon nyan meutungkiek. Man na malée ureuëng awai, boh peue malée sabe-sabe meukeudée that urai droeneuh. Tajak u peukan, tajak meubloe. Tatamong keudée, toh saka sigilo, tagaro sigoe tanyoe. Ureuëng meukat dua goe garo, pane na malée. Nyang maksud lôn peugah, jameun hana canggih dosa, maka hana canggih peunyakét. Ma ureuëng meucinta hana jameun keu istri? Na. Hana saban lagée awak nyoe. Awak nyoe tem cinta ureuëng nyoe biet-biet meubuet. Nyoe hana lahé, hana manyak, hana piôh. Nyan bak gob keu bak tanyoe. Teutap bak gob keujadian. Ureuëng awai jareueng tan lagée-lagée nyan. Geumeucinta ureuëng awai, ideh sidroe, inoe sidroe, bak jak u blang meurumpok. Jiôh nyan. 100 meter keudeh, 100 meter meunan meungieng-ngieng. Hana jak. Jak u blang. Jak peugét neuduek, ha, kheun linto barô. Meurah ho jak. Jak cok sadeueb ayah tinggai blang. Sadeueb tinggai. Ka habéh nyan, hana lé apa macam-macam hana. Nyan sibuleuen itheun. Nyan dah hana meurumpok sibuleuen ka jeuet. Oh buleuen teukeue kawa lom, cok tangen weng rot keu rumoh, hana ureuëng dak rumoh pih jadi dak. Buleuen ukeue geurawon lom sigoe teuk ngon tangen. Hana ureuëng, hana meurumpok meusidroe. Rok madé, ka jeuet. Sang-sang haba bangai kan? Nyang keuneuk bandeng neukalon uroe nyoe putai peubuet. Maka jeuet geubi bala macam-macam lé Allah. Maka jaga aneuk umi, lôn jaga aneuk, droen jaga aneuk, boh até. Mangat seulamat. Sabab nyan peurintah Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Malam-malam dua aneuk miet. Neukalon daerah gob, daerah-daerah gob. Posa malam na aneuk inong muwawot, muwawot, duek lagée keurungkong woe. Watée lôn woe-woe pidato lôn malam poh 1.30, poh 3, hantom lôn teumé iték meusaboh bak jalan. Manok hana meuteumé bak jalan, iték hana. Iwoe lam umpung maséng-maséng, mayam wat-wat bunoe jai peue hana umpung ilée. Atau umpung-umpung ka iték. Nyan kalon mi ayah berbahagia. Maka geubi peunyakét lé Allah Subhanahu wa Taala macam-macam. Jameun na ureuëng agam meukawen ngon agam masa Nabi Lut. Itu namanya perbuatan fahisyah. Fahisyah artinya perbuatan homoseksual. Uroe nyoe keu lé perbuatannya nyang peugah kai balek nan dikemas dengan bahasa bagus, seolah-olah haleue. LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Aneuk agam galak keu aneuk agam, aneuk inong galak keu aneuk inong, nyan bala geubri lé Allah meunyoe peubuet. Jih peubuet tanyoe geujok bala lé Allah kareuna lahé peunyakét nyan. Beuneupatéh. Ka lôn tanyong bak droeneuh, Ibu, idroen na aneuk inong cantik that i rumoh. Trok aneuk inong laén jak lamar, ilakée meukawen lé aneuk inong, aneuk inong droen ilakée meukawen lé aneuk inong laén. Neupeukawen? Ha, kiban tapeukawen inong ngon inong, pat tacok cucoe nyan? Peue pungoe? Aneuk agam ganteng that i rumoh, ilakée meukawen ngon aneuk agam. Jadeh tapeukawen nyan? Pat taneupat na aneuk ilée, cap lonceng ngon cap lonceng tapeusapat. Bagaimana cara berpikir mereka? Katanya mereka orang pinter, tapi pakon ngon cara seumiké binatang mantong carông binatang. Ilôn seulama udeb hantom lôn kalon kaméng agam nyang meucewek ngon kaméng agam. Nyoe kon gasa haba mi, untông bubek na keujadian bak geutanyoe, untuk tapeuseulamat generasi bak geutanyoe. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang meutuwah-meutuwah nyoe, ayah meutuwah, aba meutuwah. Jaroe 10 teuh ulée lôn peugah ikhlas lillahi taala mangat seulamat bijéh mata geutanyoe. Bék teupeungaroh ngon budaya-budaya gob, budaya-budaya kafé dum. Uroe nyoe Teungku ditandatangani persetujuan menikah antara sesama jenis di Amerika Serikat lé Presiden Amerika Serikat Joe Biden. Nyoe meunyoe meupeungaroh keu donya Islam, masya Allah. Maka hana ék neujaga aneuëk. Lôn hai lôn jaga aneuëk lôn mi, meunan cit. Kecuali dia mesti menjaganya sendiri, artinya ngon iéleumé nyang na bak aneuëk tanyoe. Maka jok aneuëk bak dayah mi. Oh, aneuëk lôn ijak sikula Teungku Yusri, hana geutam. Jak beuet teutap beuna. Jak beuet beuna, jak sikula beuna. Hana geutam lam agama, bék peugah deuek Islam kolot, meusikula jak-jak, soe peugah jak sikula. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Memang nyan hadirin berbahagia, nyan wajéb meurunoe iéleumé agama. Nyan peunekanan hadis keu iéleumé agama, tapi hana makna teusirat geutam sikula, hana. Jeuet jak sikula, mangat carông ureuëng Islam. Iéleumé agama beucarông, beuleubeh le carông iéleumé agama. Pakon? Karena udeb ideh hana batas. Jih al-hayatul faniyah, jih al-hayatul baqiyah, nyoe al-hayatul faniyah. Saboh saát tanyoe mandum maté. Droen maté, lôn maté, anco, mandum anco. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Tiap sesuatu akan hancur kecuali wajah Allah. Makna wajah adalah kecuali zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan nyang hanco. Mandum woe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yôh gohlom tawoe, puwoe pangkai. Bék teungiek-ngiek di sideh, bék seudeh ideh hana pangkai. Lam donya neugalak hana pangkai mi tajak u peukan jaroe teuh u likot. U likot jaroe, hanjeuet ukeue sabab enteuk jeuet meucok hana ngon bayeue. U likot jaroe meunan seumalam ngoh lam pasai, walaupun uroe hi ureuëng hue kaméng geujui teuh hana tajak. Tadong ikeue keudè kupi, iyue tamong hana jeuet tamong, péng hana. Han tamong bang, gét. Neujak ié siatreuk. Han tajeuet tamong, walaupun ituléh bak warong nan warong nan teupeu, warong geutanyoe. Bék tamong aju bayeue. Bék neukira warong geutanyoe pajoh aju, jieb aju, bayeue. Nyan, atawa tuléh warong droe teuh. Na neuboh pangkai. Warong droe teuh nyan yah ikheun bak inong, bak aneuëk, warong droe teuh. Keu gob ata gob nyan. Pangkai hana dia meunoe tadong keudroe teuh. Tajak mata lam warong. Keupeue mata lam warong, teungieng-ngieng soe na nyang ék bayeue kupi. Ikalon lé awak ulée ajih sidroe ngon tanyoe, ijih pi preh-preh nyan. Ikalon tanyoe kana, dijak aju. Itanyoe ban watée jak jih cukôp seunang kana ureuëng bayeue, ijih pike na ureuëng bayeue, mandua pike meunan. Tamong dalam pajoh dan jieb puna galak, meuhan jeuet tateubiet dari keudè péng that. Nyan keuh meunan woe bak Allah syedara meutuwah. Tamsil. Ma meunyoe ureuëng na beulanja, itamong aju. Bila peureulée meunyoe teulat itanyong meja-meja ikhok. Kalau ureuëng na péng itamong. Wah, mipéh meja. Peue na kamoe kat lé? Iteujeuet kheun na pangkai. Oh, mam bang tameukah hai, dang lôn layani sidroe, mam peue ék taboh bang? Peue na galak kah boh? Ureuëng na péng beugaba. Hai, beujeulaih ju bang peue ék taboh. Bak manok na? Na bang, bak manok gampông na, bak manok kota na. Kajampu ju kota ngon gampông. Nam boh bak manok saboh glah. Punoh glah. Le that nyoe bak manok bang, hana urusan kah, ikah urusan boh, lôn urusan bayeue. Ureuëng na péng. Bempeng keumeuli jok ureuëng meukat. Mantong nyoe hana pangkai deh. Nyang keuh meunan ureuëng mukmin woe bak Allah. Na ureuëng mukmin watée geupeuriksa singoh lé malaikat, watée geutanyong, "Ma rabbuka?" Na ureuëng mukmin nyang jaweueb, geubalek tanyong bak malaikat, "Ma rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé ureuëng maté, "Droen soe?" Bak malaikat tanyong. Geugisa bak Allah malaikat, "Ya Allah, laén that hamba Droeneuh, le that ka peuriksa ureuëng. Nyoe gawat saboh nyoe awak cucum nyoe. Pakon meunan, kutanyong jih tanyong lôn." Kiban ya Allah seulanjut jih, ka nyan apa nyang gisa lé hari. Nyan meunyoe meunan iteumanyong ijaweueb, nyang kon jih jaweueb nyan, soe cit amal jih. Nyan keuh nyan jih nyang ipeubuet uroe lam donya watée malam, nit éh. Nit éh le meujaga, watée meujaga diingat keu lôn. Seumayang tahajud, uroe nyang gohlom jak keureuja teumé duha, malam baca Quran, ijak beuet, Beuzikir, tasbeh, sabe teuingat keu lôn dan ya that keu lôn. Bék lé kabalek, hana payah peuriksa lé. Nyan kon haba dongeng. Nyan tamsil ureuëng na péng nyoe. Nyang keu amal ureuëng syik nyang berbahagia. Sabab singoh pasti geutanyoe geupeuriksa lé Allah. Droen geupeuriksa, lôn geupeuriksa. Jaroe, gaki, mata, hati, mandum geupeuriksa. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tadeungoe ayat nyan miyah teumeutat-tat. Pasti geupeuriksa teungoh di akhirat. Han lheueh tanyoe. Meunyoe peuriksa lam donya na nego-nego lah, jeuet kleb-kleb mata lah, kiban cara takleb mata ngon malaikat bak mata nyang geutumbok teuh. Di suatu masa anda kan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu tuan gunakan, jangan diharap pembela diri dengan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Maka bayangkan di al-hayatul baqiyah, geutanyoe sama-sama akan tahu bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayataka qabla mautik, hidupmu sebelum matimu. Jaga udeb yoh goe maté. Maka persiapkan diri untuk melakukan kebaikan. Beuet, teutap beuna sampai ngon maté batas, nyan Nabi peugah. Meunyoe peugah lé ureuëng peue beuet trok tuha, nyan gaya hana ata gaya peugah keu Nabi peugah nyan. Tapi meunyoe Nabi peugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Kon keu malem, han malem hana dosa ayah meutuah. Jeuet neutanyong bak gurée, neutanyong beuet bak majlis, na dosa hana alem? Han. Nyang penting ya beuet. Tateupeue nyan. Haleue hareuem tateupeue. Óh taseumayang toh rukon tateupeue, nyang fi'li toh, nyang qalbi toh, nyang qauli toh, taturi. Ya, meunan. Toh nyang sunat toh, nyang hai'ah toh, nyang ab'ad toh, taturi dulu. Pajan tasujud sahwi, watée pakon tasujud sahwi, nyan muphom mandum nyang taseumayang. Meunyoe hana muphom, kiban cara geutueng. Oh, nyan mantong meunoe ka jeuet. Oh, tameurunoe ileumé tauhid, asai tameurunoe dali-dali nyang ijmali mantong hana malem tu ka jeuet. Hana macam nyang tafsili, dalil, burhan, macam-macam dum, nyan tugaih gurée geutanyoe. Gurée nyang malem geupeurunoe geutanyoe, ilôn geupeurunoe, teutap tadeungoe geutanyoe. Tapi hai tatangkap. Istilah lôn meunoe mi. Oh, tingkat mantong taturi bahwa ék leumo memang leumo nyang toh ka jeuet. Bék sampai na itoh ék leumo bak traih rumoh, tatanyong bak awak inong, "Dek, na lihat lé, soe toh ék leumo?" Nyang geutanyong lé bos i rumoh. Geujaweueb lé ureueng inong geuh, "Droen bék neudawa-dawa lôn, lôn hana kutoh, kadang cit droeneuh toh, nyan mandua geupai." Nyan meunan cuntoh jih ayah. Dali na Tuhan tateupeue. Teuntèe nyang lagèe nyan mantong neujaweueb, toh dali na Allah, na gunong, na Gunong Seulawah, geutanyoe ka jeuet meunan. Ha, sabab Gunong Seulawah ka tai peugah lagèe si. Na laôt, na blang. Ma meunyoe tingkat gurèe tanyoe, peue nyoe meunan. Allah keu dali, alam madlul. Tanyoe hai tajelaskan, tanyoe hana masalah. Soe peujeuet laôt, hana mungken jeuet keudroe. Soe peujeuet syeuruga, hana mungken jeuet keudroe. Ata geupeujeuet lé Allah, meunyoe meunan syeuruga nyan makhluk, ata dudoe na. Allah soe peuna, hana soe peuna Allah. Nyang taturi. Allah kon aneuk gob. Allah hana neumeuaneuk dan kon hana ipeuaneuk lé gob. Lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kita diciptakan. Tapi tidak ada yang menciptakan Allah, sebab Allah pencipta, maka geukheun Khalik, tanyoe makhluk. Nyan meunan mi nyang keujeuet nyoe beuna tajak deungoe-deungoe. Adak teungeut-teungeut lam balée teutap bi pahala. Tahah-tahah laju. Geupoto sigoe-goe teuhah haba meunan uroe 20, walaupun teungoh tahah lambeuet hana masalah. Nyoe teuh tateumé hah bak keudè kupi gob teuh poh 3. Oh. Poh 3 malam. Nyan meunan ureuëng syik bak meutuwah ayah nyang berbahagia. Keupeue jak beuet? Keupeue tameugurée? Bék jeuet syaitan keu gurée. Keupeue tajak beuet? Karena wajéb ibadah. Han beutôi ibadah, karena ibadah meusti beutôi, nyoe hana iéleumé. Karena iéleumé, peue lom nyang peureulée? Ikhlas. Ikhlas. Ikhlas dalam beramal. Meunyoe kana ikhlas, peue lom? Mukhlas. Nyan, peue beda ureuëng mukhlisin ngon mukhlasin? Ureuëng ikhlas. Orang yang sudah mukhlas, ureuëng yang sanggup mempertahankan keikhlasan. Ék geupeutheun ikhlas. Contoh meunoe ibu kan, tanyoe bak tajak bak saboh teumpat, meusti tajak bak dakwah lagée nyoe, atau tajak beuet. Teungoh tajak, bunoe ka geubi pahala ka geutuléh nyan, ka tajak beuet. Meuitoh lé ujeuen basah bajée teuh, ikheun lé até. Teulah kuajak, nyan hana mukhlas. Bunoe pahala keunan geuli keulai. Lagée ureuëng talakée sumbangan, neubi sumbangan Pak Abéuk, untuk dakwah, ka jeuet. Nyoe pat balong 1 juta. Soe lôn tuléh Pak, hamba Allah mantong geutuléh, ilôn hana peureulée nan. Ka tuléh hamba Allah 1 juta rupiah. Ikhlas. Peue ka teuntée mukhlas? Ndak. Watée peugah pengumuman meunasah, sumbangan 4 bulan 170 ribée, 38 ribée, 42 ribée, 68 ribée, 200 ribée, 300 ribée. Hamba Allah 1 juta rupiah. Ureuëng ka beungieng-ngieng meunan. Soe lé hamba Allah lé, tanyong bak ngai ngiring. Pane kuturi lôn hamba Allah, bak hamba Allah ka tanyong. Singoh beungoh duek di bak keudè kupi, peugah-peugah haba inan. Na ka jak rapat buklam meunasah. Na, nyang keuh buklam pengumuman jumlah sumbangan tamong, tadonatur. Nyang keuh na hamba Allah sidroe 1 juta. Soe lé hamba Allah? Hamba Allah nyan nyang keuh nyoe ureuëng pane laén mantong. Nyan 1 juta, 2 juta, meunan tuléh hamba Allah, ka kira ju cit nyoe hana ureuëng laén. Na ikhlas lom? Hana lé. Dia tidak sanggup mempertahankan keikhlasan. Tanyoe seumayang tahajud, tapi tiep malam, tiep malam seumayang tahajud. Hana soe kalon, hana soe yue. Nyang yue cit Allah, laén hana soe yue. Na ureuëng, hana ureuëng, na ureuëng kalon, ureuëng kalon, teutap seumayang. Bak saboh malam na jamé rumoh. Kana na khauri batée meudom lé jamé rumoh, paih tajak u mall. Di jamé pih jak u mall, meuteumé lah inan bak kama manoe. Bai kalon, "Eh, Kak, bak kama manoe, hon jak?" Jak tui seumayang. Itanyong lé jamé, "Meugalon seumayang Isya inoe ka poh 3." Seumayang Isya ka lheueh, malom seumayang tahajud. Oh, man seumayang tahajud lom nyoe? Ai, nyan cit nyoe buet lôn teuh malam. Nyan bak bahasa nyan mengandung riya nyang bahaya. Padahai kan ka ikhlas pada kon tiep malam, tapi malam nyan geubeudôh. Maka lakée keikhlasan bak Allah Subhanahu wa Taala. Toh ureuëng nyang ikhlas, hana soe teunyok meusidroe. Lôn hana lôn jeuet teunyok, droen bék teunyok. Geupeugah lé Imam Ghazali, manakala sidroe ureuëng dipeugah droe paleng ikhlas, pada saat itu dia riya. Berhati-hati. Watée jih ka ipeugah droe lôn paleng ikhlas, maka watée nyan ureuëng riya, bék teugai-teugai. Mandum tanyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe ikhlas, cuman persentase keikhlasan. Nyoe Allah nyang teupeue, hadirin yang berbahagia. Mandum tanyoe ikhlas. Ka. Óh ka lheueh ikhlas, ibadah kana dan beutôi dan ikhlas dan ék tapeutheun keikhlasan, maka baru Allah ridha. Nyan ka trok bak tahap droe. Ridha. Watée ka ridha, barô geubri rahmat. Meunyoe ka geubri rahmat, barô geubri syeuruga. Meunyoe meunan rahmat nyan syeuruga Allah, iya. Karena Allah pernah neumarit ngon syeuruga, geupeugah lé Nabi, "Innakil jannah rahmati," sesungguhnya gata syeuruga teumpat rahmat lôn. "Arhamu biki man asya," akan lôn rahmati soe mantong nyang lôn keuheundaki lewat gata. Neukheun bak neuraka lé Allah, "Innakin nar," azabi, sementara gata hai neuraka, teumpat azeueb lôn. U'adzibu biki man asya, akan lôn azeueb soe mantong nyang lôn keuheundaki lewat gata pula. Maka beuikhlas ureuëng syik, mandum geutanyoe beuikhlas, supaya Allah ridha, supaya geubri rahmat. Mudah-mudahan mandum beujeuet keu asoe syeuruga. Ka. Nabi kadang-kadang neumoe secara umum dua sebab. Yang pertama, Nabi menangis ketika geureunongkan le that rahmat Allah keu droeneuh. Geumoe Nabi, terharu. Na sigoe-goe ureuëng syik intan duek lé geubri raseuki le lé Allah, rhot ie mata. Ya keu Allah, ya Allah, lôn ya that keu Droen. Gét that rahmat Droen macam neubri keu lôn, seudangkan ibadat lôn ubit, ya Allah, rhot ie mata, meutat-tat keu Allah, ya. Yang kedua, Nabi menangis karena memikirkan nasib umat, nasib geutanyoe ureuëng syik lôn. Kon geupike keu nasib Khadijah. Kon geupike keu nasib Fatimah, Aisyah, Saudah, Zainab, ndak. Keu cucok Hasan Husein. Nyang geupike keu geutanyoe umat. Maka wajar lé geutanyoe teungku. Tiep buleuen Maulud, teutap taingat keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang leubeh lom, beuna bukti cinta. Nyan tanda-tanda cinta nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe. Beuna bukti cinta. Kita hidupkan sunnah Nabi. Tateruskan peue nyang Nabi yue, beutôi dan tapeubuet. Nyan tabuktikan bahwa tanyoe cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan peukara cinta keu Nabi, huköm jih wajéb. Kon jeuet cinta jeuet han. Karena cinta keu Nabi menyangkut dengan keimanan. Keimanan mesti bertambah setiap saat. Ngon peue meutamah iman? Ngon ileumèe, ngon tajak beuet. Iman bertambah dengan pengetahuan. Iman bertambah dengan renungan, dengan tafakur. Iman meukureueng ngon keujahilan, ngon keubodohan. Iman kuat dengan ketaatan. Dan iman leumoh ngon keumaksiatan. Watée Nabi keuneuk woe bak Allah Subhanahu wa Taala, mulut Nabi komat-kamit menyebut kata, "Ummati, usikum bis-shalah." Nyan iteubiet babah Nabi, "Ummati, usikum bis-shalah." Umat lôn, umat lôn, lôn peuingat gata. Lôn wasiet keu gata, taseumayang meutuwah, seumayang inti jih. Ummati, ummati, as-shalah, Umat lôn, umat lôn, taseumbahyang meudum mantong lôn di dalam donya nyoe. Geunab-nab uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Trok lagée Nabi peugah, lagée Nabi khawatir. Watée Nabi hana lé, le that ureuëng peubuet desya. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam ka pasti asoe syeuruga. Tapi hana puas geuh Nabi teungku meunyoe umat lam neuraka. Kareuna udeb Nabi uroe malam seumike kon keudroe keu umat. Singoh di akhirat Nabi khawatir keu umat. Bahkan ban geubangkét lé Allah. Watée geubangkét geutanyong laju bak Allah, "Ya Allah, umat lôn pat, ya Allah?" Nyan lé geutanyong. Kon geutanyong, "Ya Allah, pat, ya Allah, peurumoh lôn?" Kon. "Umat lôn pat?" Maka watée bak mizan, geutimang amai, Nabi peugiduek inan. Watée bak sirat, orang berjalan di sirat, bob lé rot lam neuraka, Nabi ka geuklik. Doa Nabi sabe, "Ya Allah, neuseulamat, ya Allah, neuseulamat, ya Allah, neuseulamat, ya Allah," geulakée doa peuseulamat umat. Makanya hana salah teungku, keuneuk kheun lé ureuëng awai gampông-gampông, "Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi haloh lagi tajam, neumeudoa, oh Nabi, bék meusireut tapak gaki." Memang geupreh umat. Setia that kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maunya beliau mandum geutanyoe beujeuet asoe syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Ciri-ciri ureuëng nyang akan tamong syeuruga Allah. Neupeugah lé Nabi, na lam donya duek takalon. Sabab peue nyang keujadian lam donya nyoe singoh hase keu akhirat. Mudah-mudahan tanda-tanda ureuëng tamong lam syeuruga beuna sinoe malam nyoe mandum. Le tanda-tanda ureuëng akan tamong syeuruga Allah. Malam nyoe tapeugah padum boh mantong. Nabi teuh neupeugah meunan. Peue nyang peugah lé Nabi nyoe ata geupeubuet lé Nabi. Nyang peurtama sekali, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyang akan tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala, dia tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Geuhon teungku buet nyan. Deungoe mangat, peugah mangat, peubuet hék. Itulah nilai syeuruga. Kon gampang. Berkorban dilée. Didik mental. Beusiap tateurimong setiap peurintah, ajakan, dan juga larangan Allah beu-ék talaksanakan. Nyoe geuhon teungku tanyoe, tapi payah peugah, karena lôn tetap berpikiran positif. Lam kawan nyoe na hamba Allah nyang mampu peubuet nyang akan tapeugah nyoe. Tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, atau dengan bahasa lain, berbuat baik terhadap ureuëng nyang peubuet jahat keu geutanyoe. Nyoe nilai jih rayeuk that. Maka akai bunoe gét ngon manusia. Lheueh gét akai ngon Allah, gét akai ngon manusia. Bahwa sesama Islam syedara teuh, al-muslim akhul muslim. Ureuëng Islam ngon Islam nyang laén syedara. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara. Seulamat ureuëng laén gara-gara tanyoe taát keupada Allah. Hana jeuet ganggu, lahé hana jeuet ganggu, batén hana jeuet ganggu, ikeue hana jeuet ganggu, meulikot hana jeuet ganggu, soe that dilarang oleh agama Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam le that nyang geupeugah nyoe mi nyang beliau lakukan. Nyang pertama sekali, bak saboh watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadirin yang berbahagia, neujak u kota Madinah. Watée Nabi ka neuhijrah u Madinah. Neuteubiet u kota, di kota di lorong pasar dikeue toko gob na sidroe Yahudi sidroe. Na sidroe Yahudi nyang mata jih buta, iduek mita seudeukah. Ya, iduek ikeue keudè gob mita seudeukah. Teutapi kon lah di meuseulaweuet-meuseulaweuet mangat ibi seudeukah. Peue cit buet, sira iduek iteunak-teunak Nabi, mangat ibi seudeukah. Nyang laén ngon ureuëng mita seudeukah lom nyoe. Syedara tanyoe mita seudeukah, geumeuseulaweuet keudroe geuh. Shalli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina. Lewat droeneuh jak beulanja galak neudeungoe, ka neujok péng 2 ribée, 5 ribée, 10 ribée. Ureuëng kaya kadang jok 50 ribée. Geukheun nama-nama nabi 25, nama-nama malaikat keudroe. Yahudi buta nyan Nabi Muhammad teunak. Teutho na duek nireng jih peuingat, na meurumpok-meurumpok ngon Muhammad, na tanyong. Ai na cit meujanjian. Meunyoe meurumpok-meurumpok ngon jih, bék kajak-jak toe beuh. Bék kameungon ngon Muhammad nyan, nyang peuingat bak gob lé Yahudi nyan. Pakon? Jih brok that akai. Jih kon ureuëng paih, ureuëng hana paih ulée, ureuëng stres. Nyan ban saboh rumoh teumasok yah hai ureuëng jeuet pakai. Cit awak pungo awaknyan, nyang ikheun keu Nabi Muhammad. Ya. Pakon meunan? Uroe jih kon di kota Madinah hana kacau ureuëng. Seulama trok Muhammad ka kacau. Na nyang rumoh tangga karu agam ngon peurumoh. Gara-gara sidroe ikot Nabi, ikot Muhammad, sidroe hana. Na nyang meulintée ikot Muhammad, tuan hana, ka diuse meulintée. Na ayah lam rumoh nyan ikot Muhammad, peurumoh hana, meulintée hana, yah teubiet dari rumoh nyan. Nyan seulama trok Muhammad. I Madinah nyoe meunan cit. Nyan kampanye lé Yahudi nyan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima berbahagia, geuba ruti geumé ié bu. Geujak meuseudeukah keu Yahudi nyan, kareuna memang jih hana jeuet keureuja. Jih Yahudi nyan ureuëng buta, hana jeuet keureuja, ka leumoh, ka tuha. Geuduek Nabi nireng, geusuleueng ruti lam babah Yahudi nyan. Nyan eu akai Nabi. Nyan kon keu peungikot geuh, keu Yahudi neukalon meunan. Maka ureuëng Islam, ureuëng-ureuëng nyang kon Islam di nanggroe geutanyoe, hana peureulée teumakot keu geutanyoe Islam. Geutanyoe hana ajaran geutanyoe untuk ilanya-ilanya gob, hana. Dan hantom geutanyoe geuyue lé gurée untuk dijak peukaru-peukaru gob. Ndak perlu khawatir. Deb na treb ureuëng-ureuëng non muslim ka tinggai di Aceh nyoe. Pajan na tapeukaru tanyoe? Ndak ada. Geutanyoe tetap menghargai orang lain. Oh, peukara agama, itu urusan mereka. Nyan ka na jameun kan ka jeulaih, lakum dinukum waliyadin. Tanyoe hanjeuet tapeukaru awaknyan, tapaksa awaknyan tapeukajak meuseujid tanyoe. Dan awaknyan hanjeuet pernah dipaksa tanyoe untuk jak bak teumpat ibadah awaknyan. Hidup rukun dan damai nyoe ka jameun kan teujadi di Aceh. Nyoe Teungku meudaleh kareuna na iéleumé-iéleumé gurée tanyoe, alim ulama nyang geupeurunoe akhlak keupada geutanyoe. Jangan mengganggu orang lain. Jadi, watée geusuleueng ruti keu Yahudi nyan, itanyong bak Nabi Muhammad lé Yahudi nyan, hana jiteupeue nyan Nabi Muhammad. Na tom meurumpok ngon Muhammad droeneuh, nyan bak Nabi tanyong. Geukheun lé Nabi, "Man pakon meunyoe meurumpok ngon Muhammad?" "Keu meunyoe meurumpok ngon Muhammad nyan bék toe-toe, beujiôh-jiôh, nyan peunyakét," nyan keu Nabi kheun. Nyan ban jaroe Nabi ka lam babah jih geusuleueng ruti. Teutab geusuleueng ruti nyan. Nyan hanjeuet pakai Muhammad nyan. Nyan kirée, yah-yah ipungo, bék ka ikot. Nyan bak Nabi Muhammad peugah. Nabi teutab geusuleueng ruti nyan sambil terseunyum. Coba neubayangkan meunyoe roh tanyoe meunan kiban cara, ék leupah lam jaroe keuh atawa tapeuleupah bék tateubiet lé. Meunyoe roh tanyoe kheun kon meunan ju tareuloh, jaroe-jaroe beuleupah beuladeh kok nyoe. Karena kita tidak siap. Tapi siap mental Nabi Teungku. Geudeungoe meukeue kon meulikot, kon gob peugah-peugah bahwa Muhammad gata ikheun lé Yahudi pulan-pulan, kon, langsong geudeungoe lé Nabi. Beliau sanggup mengendalikan emosional karena jiwa Nabi jiwa yang tenang. Nyoe meunoe mi, tidak ada nafsu amarah. Hana bingkeng Nabi. Nabi gaséh sayang brat Teungku. Sayang that Nabi keu gob. Bék tapeugah lé mi ureuëng kan. Binatang toe ngon Nabi. Binatang galak keu Nabi. Binatang. Ma meunyoe na ureuëng hana galak keu Nabi kon gét binatang. Kiban binatang gét ngon Nabi? Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina, lala jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Binatang kleuet toe ngon Nabi. Geutanyoe teutoe rumoh, aneuk teukleuet. Mangkeuh paih that. Teutoe geutanyoe diplueng ngon Nabi. Bai deungoe su honda ayah ipeugah ngon doa. Ka jeuet tawéh tanyoe, ureuëng woe malam roe ka geuwoe lom. Kadang kiban juah geutanyoe. Kasih sayanglah sama keluarga. Ibu-ibu, bapak-bapak semuanya, Nabi dicintai karena beliau mencintai. Nabi dihormati karena beliau menghormati. Nabi disayangi karena beliau menyayangi. Man la yarham, la yurham. Ureuëng nyang hana gaséh sayang, han meurumpok gaséh sayang. Nyan jeuet neupraktek lam rumoh ibu. Jeuet neukalon. Ayah, meuseu droen ka na cucoe. Hanjeuet meutoe cucoe, eunteuk kajak duek. Keudeh kajak, bak ma kajak, bék kapeukaru lom. Tiep-tiep uroe meunan, nyan cucoe nyan hantom tanyoe. Eunteuk tuha teuh, watée takeuneuk jak beudôh, tungkat-tungkat ipinah. Watée takeuneuk beudôh, takeuneuk jak, hana lé tungkat. Ho ka tungkat lôn. Na kacok tungkat lôn. Droen mulai dari teuga trok ngon tuha neutudôh lôn. Padahai cit jiboh. Hana kalon tungkat lôn, neubeudôh di mita keudroe. Iyue beudôh, seudangkan beudôh payah pakai tungkat. Tungkat hana, iyue beudôh, nyoe. Pakon teuma sakét até meunan? Karena kita tidak ada kasih sayang, maka kita tidak akan menerima perlakuan kasih sayang dari cucu, karena tanyoe hana geuakai. Ya, meunan nyan jeuet neupraktek. Nabi disayangi karena beliau menyayangi. Nabi eunteuk geuteubiet luwa rumoh, nyan toe keuluwarga geupeugah-peugah haba, lheueh senda gurau, arti jih dalam bentuk positif, lheueh meuseunang-seunang keuluwarga, lakée idin geuteubiet, Fatimah, aneuk Nabi, geucom bak talak, nyan nyang terakhir geucom bak talak watée Nabi geuteubiet luwa rumoh, Siti Fatimah Az-Zahra. Watée Nabi keumbali keu rumoh, aneuk nyang peurtama geucom bak talak, Siti Fatimah Az-Zahra. Mamandum toe ngon keuluwarga. Gaséh sayang luar biasa. Dan Nabi hana seugan-seugan meunyoe Khadijah bak dapu, istilah geutanyoe, Ibu, sedang mempersiapkan makanan bak dapu, nyan Nabi hana seugan-seugan geukalon meunyoe Khadijah sibuk, beliau bantu istrinya di dapur. Hana geupeugah lé Nabi, "Lôn bék kayue-yue beuh, na katuri nyoe, pang ulée alam, mubé ôk tan sombong." Hana deungoe. Dan geujak bloe makanan, geujak bloe nafakah u keudè. Eunteuk woe geupuwoe ngon jaroe mulia nyan geutijik. Padahal beliau adalah penghulu alam. Ya, meunan mi. Maka droen bapak meunan cit i rumoh, meunan beupeurhatian ngon ureueng inong, ngon aneuk. Ibu-ibu meunan cit droeneuh ngon suami beugét. Meunyoe droeneuh sopan, suami seugan. Droeneuh ibu, bék lakée-lakée poh, bapak bék kuat sumpok. Meunyoe bapak kuat sumpok, nyan ureueng inong dari tuleueng rusok beugét, nyan patah tuleueng rusok nyan. Tuleueng rusok dari tuleueng rusok Nabi Adam geucok beugét ureueng inong. Namanya tulang rusuk bengkok. Nyan nyang bengkok nyan bék neupeuteupat tiga, nam patah. Bacut-bacut, meunyoe neubiarkan kuwieng sabe-sabe. Bacut-bacut, bacut-bacut, nurot, beuteupat akhlak. Nyan tugaih soe? Tugaih seorang suami. Watée ka tameukawen, ka lheueh tamat jaroe malem, nyan tugaih kon tijik breueh. Puwoe breueh ngon kot, kon nyan mantong. Nyan. Jasmaniah dan juga rohaniah. Aneuk hana mampu tabi rohaniah lé geutanyoe. Makanan rohani, iéleumé teuh hana, jok bak gurée. Hana gurée nyang tem. Umpamanya, wajéb upah. Meusidroe gurée hana tulak. Meunyoe aneuk neujok neupeubuet, gohlom na nyang tulak, hana kupeubuet aneuk droen, meusidroe gurée hana meunan. Nyan bunoe geupeugah, jika na gurée han geutem. Nah, tapi hana, mandum gurée geutem. Supaya pakon? Mandum terpelajar dan terajar dengan ilmu pengetahuan, supaya akhirnya akhlaknya juga baik dan mulia. Kembali ke haba bunoe ilée. Kami, singoh geujak lom Nabi. Ameudeh kon bék geujak lé, ureueng nyang ka teunak geuh, singoh geujak lom. Lusa geujak lom. Meubuleuen-buleuen iteunak. Meubuleuen-buleuen geujak han geupiôh. Dan hana meutheun niat baik Rasulullah gara-gara iteunak geuh lé Yahudi, teutap geujak. Watée Nabi ka wafeuet keunoe bak Allah, hana lé soe bi makanan keu Yahudi bunoe. Uroe ikheun lé Yahudi nyan, teuh uroe hana lé trok ureueng jok jak jok ruti. Ho ka si pulan jih hana ijak lé intat ruti keu lôn. Ya. Hana iteupeue nyan Nabi Muhammad. Geujaklah Abu Bakar As-Siddiq, geujak meurumpok ngon peurumoh Nabi, yaitu Siti Aisyah. Siti Aisyah aneuk Abu Bakar, peurumoh Nabi. Nabi keu Abu Bakar ayah tuan. Nabi keu Abu Bakar sahabat. Nabi keu Abu Bakar murid. Kiban kheun murid, na sahabat meurunoe ileumèe agama mandum bak Rasulullah. Nyan gurèe rohani mandum. Karena beliau sangat alim, karena beliau adalah gudangnya ilmu pengetahuan nyang geukheun keudroe lé Nabi. Geukheun lé Nabi, "Lôn gudang ileumèe," itu bukan kalimat sombong, bukan takabur, tapi itu memberikan penjelasan informasi yang benar kepada umatnya supaya umatnya yakin bahwa Nabi geutanyoe memang ureueng carông. Ureueng chik meutuah ayah yang berbahagia. Geujak teumanyong bak aneuk geuh di Abu Bakar, bak Siti Aisyah. "Aisyah, na lôn abu atau ayah?" "Lôn tanyong bak gata neuk, peue na sunnah Rasul nyang gohlom habéh lôn peubuet lé lôn?" Geujaweueb lé Aisyah, "Ayah, le that-that sunnah Rasul nyang ka lheueh ayah peubuet. Tapi mantong na saboh ayah nyang gohlom neupeubuet." "Peue teuma neuk?" Rasulullah beungoh-beungoh sabe geumè ruti ngon ié bu u pasai, kana di pasar, di lorong toko gob, dikeue toko gob, na sidroe Yahudi nyang buta, nyang memang dia hanya mampu meminta-minta. Kana Yahudi leumoh nyan kheueh Rasulullah neujak suleueng makanan keu Yahudi nyan tiep beungoh. Geumè ié bu dan geumè ruti. Tahe Abu Bakar. Geukheun lé Abu Bakar, "Singoh laju lé neuk lôn tuan nyang gantoe buet nyang geupeubuet lé Rasulullah. Lôn ikot buet Rasulullah." Maka geutot ruti, geumè ié bu, geujak u pasai. Geujak u peukan, geusuleueng keu Yahudi nyan. Watèe na ruti-ruti nyang kreueh, han jiimamoh lé Yahudi nyan, karena keutuaannya, karena igoe hana lé, tinggai gusi teuk. Geumamoh lé Nabi, lheueh geumamoh lé Nabi barô geusuleueng keu Yahudi nyan. Betapa mulia akhlak beliau. Jadi watèe geujak suleueng lé Abu Bakar, watèe geujak suleueng lé Abu Bakar, uroe phôn geujak Abu Bakar geujak suleueng ruti, itanyong lé Yahudi, "Soe droe keuh?" "Pakon meunan tanyong?" "Kon ukalon hana lagèe biasa ureueng suleueng ruti keu lôn, man pat beda, leubeh leumbut jih gasa that jaroe gata." Iteupeue teungku ngon peurasaan, iteupeue nyoe kon ureueng biasa. "Soe droe keuh ilèe?" "Ilôn sahabat gobnyan." "Man droe keuh ho?" "Droeneuh nyan ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala." "Na neuturi droeneuh soe nyang suleueng-suleueng ruti keu droeneuh lawét nyoe?" "Hana." "Nyan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, nabi yang terakhir yang sedang diimani oleh masyarakat kota Mekah dan Madinah pada hari ini." Ubé raya iklik Yahudi nyan. Diceumeuki ubé raya, "Pakri cit lôn? Tiep uroe kuteunak jih. Kupeugah jih hana pai, rupanya lôn nyang hana pai. Tiep uroe ibi makanan keu lôn. Memang hayeue that meunyoe nan si meutuwah nyan. Sabab lheueh kuteunak ureueng nyang meudeh bèk jak lé singoh, singoh ijak lom, singoh brat lom kuteunak, meutamah awai jak lom." Luar biasa si meutuwah nyan. Sidroe Yahudi nyan mi itamong Islam gara-gara akhlak nyang mulia nyang iteumé dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengerjakan sesuatu yang diutarakan dan tidak hanya mengutarakan tapi tetap dikerjakan. Beliau adalah contoh, bukan hanya memberi contoh. Maka geupeugah lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira." Hadirin yang berbahagia, Itamong Islam ureuëng dum kon ngon ujong peudeueng. Kon kareuna na ancaman bak Nabi geujak u rumoh-rumoh Yahudi, nyoe meunyo hana katamong Islam, rumoh kuteut kah kah tutong, hana meunan. Peue cit? Dikalon cara Nabi peugah haba, cara Nabi berbuat, akhlak beliau macam mana, ureuëng cenderung itamong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Islam agama penyelamat, maka peureulée seulamat tetap berada dalam Islam, tetap mengerjakan apa saja yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hadirin berbahagia, ureuëng nyoe neueu contoh, neueu contoh. Kiban ureuëng kafé peubrôk Islam, maka timoh muncul Islamofobia di dunia, terutama di dunia barat, di Amerika Serikat, di Eropa. Ya keu Islam, teubicara deungon Islam, lam ulée awaknyan sang-sang teroris. Ya, identik ngon teroris, awaknyan laju teupike deungon Islam kejam, sadis, pembunuh, macam-macam mi. Tapi uroe nyoe, awak-awak barat nyan demikian mi tamong u nanggroe Qatar. Gara-gara ipeuduek Piala Dunia di nanggroe Qatar, uroe nyoe awak nyoe le dipahami. Rupanya begini Islam yang sebenarnya. Sampai na pengakuan masyarakat, sebenarnya yang didengung-dengungkan itu tidak benar. Rupanya dipeubrôk Islam. Termasuk bak geutanyoe di Indonesia, Teungku. Hanya padum-padum droe ureuëng sagai yang benci kepada Islam. Yang peureukeuen tiep-tiep uroe, Teungku, dipeubrôk hana pré-pré dipeubrôk Islam. Baik Islam itu sendiri maupun tokoh-tokoh Islam, bahkan ulama-ulama geutanyoe dipeubrôk-peubrôk. Tapi anehnya na ureuëng Islam yang termakan isu dengan hal tersebut. Bék meunan, Teungku. Islam bék hanya teungieng bak kulét, tamong beutrok dalam, pelajari bagaimana Islam yang sebenarnya. Islam tetap menjamin kenyamanan orang lain. Uroe nyoe neukalon kiban awak nyoe. Ibagi makanan keu jamé-jamé nyang jak u nanggroe Qatar. Dan awaknyan diakui ngon itam han jeuet peutamong minuman nyang memabukkan u nanggroe Qatar. Ternyata ipeugah lé awaknyan aman inonton bola awaknyan. Nyan pengakuan awaknyan di media sosial pakon, karena hana ureuëng pungo nonton bola, hana ureuëng mabök. Meuhana peue taeu, panggong-panggong itu. Stadion-stadion itu, nanti ka talo kesebelasan ni. Nyoe nyang tameunyoe bicara adalah masa Islam. Islam menjamin kesejahteraan bagi umatnya dan bagi orang-orang yang hidup berdampingan dengan orang Islam, han merasa teraniaya, terzalimi, karena hana pernah geuyue tanyoe ya ilanya-ilanya gob. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pakon ipeubrôk hana pré-pré, Teungku? Karena geupeugah lé Allah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Gohlom ridha, gohlom seunang, lahé batén uroe malam diduek didong ureuëng Yahudi dan Nasara. Keu gata, keu gata soe? Keu geutanyoe ureuëng Islam. Ha, hana seunang ilom keu gata, hana ridha. Mantong beungéh, mantong sakét até keu gata, pajan barô ridha? Hatta tattabi'a millatahum. Sehingga geutanyoe ureuëng Islam bertekuk lutut di bawah konsep-konsep mereka. Beutapatéh lagée awaknyan peugah, bajée atau pakaian beutaikot lagée awaknyan, makanan beutatem pajoh makanan awaknyan pajoh, minuman beulagée awaknyan, atô nanggroe beutatem atô lagée awaknyan atô nanggroe. Hadirin berbahagia. Óh tapeulaku lé tanyoe huköm Islam, idéh jih i luwa nanggroe keunoe ikeureuléng. Trok bak huköm jinayat nyang na sinoe iprotes. Nyang meuneupatéh, Teungku. Peue nyang na huköm peulam nyang roh teupeudong, meusti roh tapeugah huköm rajam di Aceh. Ya, umpamanya, walaupun ka dibenarkan lé kanun, karena tanyoe na ibi, apa, rukun syariat Islam. Nyan donya protes. Karena mereka ada kepentingan, na misi, ada penyakit di hati mereka. Maka hendak tanyoe, mi ayah berbahagia, tanyoe ureuëng Islam, alhamdulillah, ya Allah, terima kasih keu droen hai kamoe balah, ya Allah, dengan ibadah kamoe nyang kureueng-kureueng nyoe, neupeuampon dosa kamoe, ya Allah. Hai mi ayah berbahagia, tingkat lahé teumantong bak mak di Islam nyang mantong deungoe hai dibeuki. Hai da boyum nyan. Nyan anugerah Allah keu droen dan keu lôn keu geutanyoe. Lagée nyan lahé tanyoe mak Islam, yah Islam, lahé tanyoe meunan cit, lahé lôn meunan cit. Lagée nyan karek lôn teupeue bunda lôn Islam, yah lôn Islam, meunan cit droeneuh nyoe. Óh lheueh nyan tinggai lam gampông nyoe lom. Man saboh gampông teuh Islam. Meunan si lôn, meunan si geutanyoe mandum syedara meutuah. Lagèe nyan lahé tateupeue mak teuh Islam, yah teuh Islam, abu syik teuh Islam, nèk teuh Islam, nèk tu teuh Islam, pimpinan lam gampông Islam, pimpinan keucamatan Islam, pimpinan nyang teutinggi lom Islam. Alhamdulillah ya Allah. Nyoe mantong hai tabalah keubaikan Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe. Hendaknya geutanyoe mampu mensyukuri segala nikmat dan rahmat Allah Subhanahu wa Taala, meskipun kureueng-kureueng. Nyoe keuh bak kureueng-kureueng nyoe tanyoe tatobat, talakèe amphon desya bak Allah Subhanahu wa Taala. Kureueng, teutap kureueng. Peue kureueng? Kureueng keubaikan tanyoe terhadap, hai tabalah ata Allah. "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Andai kata gata tacoba-coba takeuneuk itong nikmat Allah, la tuhsuha. Hai, hai Teungku, sini ingat, jaroe, mata, gaki, panca indra nyang ata Allah bi, reuloh, tagantoe nyang laén. Ha, si. Mata rusak, payah tapakèk mata kaca. Pokok jih asai ka palsu ka kon. Maka hai taingat, dan hai tabalah, hai taimbangi peue nyang geubri lé Allah ngon ibadat geutanyoe. Maka meusti ikhlas bak ibadah geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, nyang keudua ciri peunghuni syeuruga Allah di dalam dunia, "Sil man qata'ak." Bahwa engkau menghubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Meusti koh hubungan ngon droen sabe-sabe Islam teuh ayah. Leubeh-leubeh doa teuh. Bèk neuteurimong lam até. Oi jih ka meunan, droen bèk meunan. Meunyoe jeuet neupeuingat, han jeuet neupeuingat droen, yue peuingat bak gob. Adék lôn ka meuputôh-putôh ngon lôn Teungku meutuah. Nyan desya. Ilôn hana yo kumeuputôh-putôh ngon jih kareuna han deuk gara-gara putôh ngon jih. Tapi nyang yo lôn keu desya gurèe meutuah. Payah tapeugah bak gurèe, teuh peuingat adoe desya. Neuhôi that jih neupeuingat. Hana teupeue agama jih, atawa jih ka emosi keu lôn. Keunan kheun nyan ka putôh lôn ngon droe donya akhirat beuh, ikheun. Nyan bèk neuteurimong. Peue lé tamah sikrek teuk, ata nyan na bak geutanyoe Aceh jameun kon. Maté kèe bèk kajak, maté kah kujak. Nanti ka beungèh meunan kèe kah kai teubiet. Nyang keu asli geutanyoe kah kèe. Maté kèe bèk kajak, maté kah kujak. Teuma meunyoe meunan ipeugah keu banjara Teungku Yusri, hai po keu banjara, meunyoe awai maté jih, jak aju pun teupeue ka maté. Bila peureulèe neuduek nireng aju, neupèh sigoe bak bahu, ka kujak kiban na masalah. Mangkai peugah hai bijak, mampu neuk patéh nyan wasiet-wasiet bangai. Nyang han jeuet tajak kon bak ureueng maté. Meunyoe na khauri hana diundang, nyan han jeuet tajak. Meunyoe na diundang, payah jak. Sabab memenuhi undangan orang lain membuat dia senang. Membuat dia senang geubri pahala lé Allah. Setiap kebaikan itu adalah sedekah. Kullu ma'rufin sadaqah. Nyang meunan ku. Sedekah tanyoe, seunang gob, bak meungoh ka seunang gob tanyoe. Meunyoe khauri, nyan tergantung. Meunyoe diundang sidroe, jijak lhèe desya. Pakon desya, han sép bu gob. Igob kali ditong jamé untuk 1000 droe. Meunyoe na pikeran meunan, rumoh droen tamah lhèe, keudeh lhèe, rumoh lôn pih peuet lôn mé, meu 3000 di jamé, pacok leumo lôn laén. Nyan payah seumiké. Bak undangan baca. Atau meunyoe peugah ngon abah, watèe cara peugah deungoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Insya Allah, meunyoe hana halangan neubi lé po, uroe minggu keuh neulangkah u rumoh, man saboh rumoh. Na lôn khauri peukawen aneuk miet, preh, linto barô, man saboh rumoh. Nyan jak mandum. Ya, nyang lahé beuklam jeuet mé. Tapi meunyoe tuléh bak undangan kepada yang terhormat Teungku Yusri, bèk lôn peugah keudroe bah keu lôn. Titik. Teungku Yusri mantong jak. Ureueng inong Teungku Yusri hana jak. Tapi meunyoe tuléh kepada yang terhormat Teungku Yusri, garis miring, istri, dua meujak, aneuk miet hanjeuet ba. Kecuali tuléh, "Kepada yang terhormat Teungku Yusri," dalam kurung, "keluarga," aneuk-aneuk miet mandum mé. Nyan aturan. Nyang kon haba guyon, kon haba lucu. Memang meunan adab. Bèk diundang sidroe lapan jak. Rata rumoh tujoh, nyang na cucoe-cucoe jih 12, saboh dam treuk tajak. Ka meuninggai gob. Meunyoe bak ureueng meuninggai, nyang kiban teuma meureusam jak bak ureueng meuninggai Teungku Yusri. Ha, nyoe reusam agama. Jameun na sahabat geupeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, si pulan ka meuninggai, ka woe bak Allah. Nabi neukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tajak, taba, tapeubuet, tapajoh. Nyang meunoe pih peubuet. Tajak, taba, tapeubuet, tapajoh. Ringan ureuëng meuninggai. Ureuëng inong cit gadôh rumoh, "Oh, ayah, ka maté lôn, ho kujak lôn." Nyang gadôh nyang keudroe. "Ayah, meudeh bèk ilèe maté lôn." Nyang namiet lagèe ilong. "Alah, hai ayah, hai, droen maté, padahai nyang sakét yah lôn nyang meuninggai droen." Nggak keulee nyoe. Itanyoe han teumé uroe itanyoe nyan. Itanyoe nyang jak meunoe tetangga mengurangi kedukaan atau selama ikut berduka cita. Ha, ikut berduka cita, bèk tajak tamah duka cita ureuëng rumoh. Ya, meutanyoe toe-toe rumoh, mé beupiah poh, "Neuk, cok piah poh neuk, adoe a cok ju." "Ho tajak, Mak?" "Empat tetangga tanyoe, ibu pulan kan ka meuninggai suami. Gobnyan pasti berduka neuk, jak rhom brôh-brôh lé tanyoe siat teuk trok jamé neuk." Nyang meunan lah agama. "Aneuk agam lôn, na lôn umi, cok tika neuk leueng siat, cok u kursi atô siat." Nyan teuntèe saja rata gampông na, pasti pagisi, pasti aneuk muda bekerja. Nyang pasti na. Tanyoe jak meunoe mi, droen peue na muda i rumoh, na gulèe, ayah namiet na pula, na pula boh reuteuek, na boh reuteuek i rumoh, na 3 kilo, weuek 1 kilo, mé keunan. I rumoh jih na boh labu, mé boh labu. I rumoh jih boleh panen mantong. Tijik breueh meudua arè, mé keunan. Pakon? Aneuk nyan, rumoh nyan teungoh musibah. Na breueh nyang neubai droen itagun ipajoh. Bèk deuk aneuk miet. Kadang-kadang sipeuleuek, kadang-kadang cit ureuëng gasien nyang meuninggai nyan. Nyang geupeugah lé Nabi jameun, tajak, taba, tapeubuet, tapajoh. Dan nyan jameun kon bak geutanyoe di Aceh, alhamdulillah berjalan, dan ini jangan kita lupakan. Nyoe keuh nyoe udeb keharmonisan cukup luar biasa hayeue bak geutanyoe di Aceh, beureukat ileumèe gurèe geutanyoe alim ulama dan dunek-dunek geutanyoe, dusyik-dusyik geutanyoe ureuëng-ureuëng Aceh geutanyoe awai nyang toe hubungan ngon alim ulama ngon gurèe-gurèe, geupatéh haba ureuëng tuha. Meunan cit aneuk-aneuk lôn malam nyoe aneuk meutuwah, tapatéh haba ureuëng tuha lam gampông, tapatéh haba gurèe, haba teungku, mangat jroh dalam gampông. Meunan cit droeneuh ureuëng tokoh-tokoh, ureuëng syik lôn lam gampông, peurunoe aneuk-aneuk geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe mandum lam gampông nyang muda-muda. Panggil mereka dengan bahasa yang santun, peugah cara-cara dengan gèt bil hikmah wal mau'izatil hasanah, sehingga awaknyan diseugan keu geutanyoe, kon ipeujiôh droe geutanyoe. Meunyoe ka jiôh, han jeuet tapeurunoe, tapi meunyoe seugan, pajan mantong tapakèk, pajan tahe, tatawök, jih toe geutanyoe bisa tabri ileumèe keupada aneuk geutanyoe. Ureuëng syik meutuwah ayah berbahagia, nyang keulhèe, ciri penghuni syurga Allah Subhanahu wa Taala. "Wa a'ti man haramak," bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Hai bi sapeue geutanyoe, tabi keu jih. Nya meunan Islam. Bèk sistem balah meunoe na, meusigoe bunoe kan. Tapeubuet gèt keu jih, jih brôk geutanyoe. Nyan keu lé ureuëng, bangai droeneuh jih kok brôk keu droeneuh. Ha, nyan tantangan. Hai, ho neujak? Lôn jak u rumoh nyan. Peubuet. Lakoe geuh nyan meuninggai. Watèe meuninggai lakoe droeneuh jak. Nyan cit na catok brôk laén duka nyang peubrôk nyan. Bangai that keu droeneuh nyan jén nyan. Padahai droeneuh ka carông neuteupeue, na meucegek peuingat lagèe nyan. Watèe meuninggai lakoe droeneuh jak na jak. Tapi ureuëng nyang meuninggai lakoe geuh nyan awai droeneuh jak. Itulah kebajikan. Ya, meunan. Meunyo tapeutimang-peutimang akai sabé-sabé deungku, meutimang tamong syeuruga, payah tapeugah syeuruga droe saboh. Itu nyang mantong na akai, meunyo tu ék kaméng gob bak traih rumoh tanyoe, meunyo hana kaméng tanyoe ngon tabalah, ék droe tajak tu. Pajan tateumé tamong syeuruga. Ya. Hai bi tanyoe leubeh keu jih. Nyan akai aneuk miet. Keunan aneuk miet droen lôn bloe boh rambot, ya meu'en ukeue rumoh gob. Boh rambot, boh rambot. Ya peunyanyi aneuk gob. Kabi saboh. Kayue bloe bak mak kah. Hai bi, singoh meuneubloe teuh boh langsat lé droeneuh jok kan, meujak di rumoh nyan. Boh langsat, boh langsat. Kabi saboh, bak yah kayue bloe. Itu kan anak-anak. Masa geutanyoe nyang ka chik uroe nyoe meunan? Na ureuëng nyang lakée pinjam, "Kakak, pinjam cangkôi siat, pinjam catok siat saboh." Keupeue? Ayah aneuk miet geumeukubon geuneuk pula capli. Oh hana. Na lagée lôn kalon bak weue, nyang kan tapinjam-pinjam takalon-kalon. Kok brok akai. Neupeugah bak lakoe droe meunyoe keuneuk meukubon, keuneuk meutani, bloe peukakah-peukakah ilée, bék awai that meukubon, geupeurunoe lom. Mupép-pép kak nyang geuwoe rumoh muka tincu hanjeuet meuingat. Mubuet lé muka lagée umpang teucok. Trok rumoh tanyong lakoe, "Peue beungéh that?" Tanyong lé aneuk, "Pakon mamak peugah yue bloe lé bak yah keuh, bék yah meutani aju sapeue tan, parang tan, cangkôi tan, sapeue tan." Meunan kheun, nyan ingat sabe mak beuh, bék tuwoe, ipeuingat lé aneuk. Lhée buleuen keumudian ikak nyan lhée tuwoe, lhée ulok-ulok, meusaja geujak u rumoh nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Piôh, gét. Pinjam lham siat." Ka geujak meulakée bak gob. "Hana lham." "Ho lham?" "Ka lham." Lham ka lham, teujeuet geupeuduek binéh krueng teuka ié meulham teuk. Keupeue neulham? Neumiet geupula capli lam lampô. Man, geuneuk kueh mon saboh, na lham. Oh na lham neupula capli. Neukueh mon, meuhan ngon jaroe neukueh bak lakoe droeneuh. Hai pakon meunan akai neuh, akai droeneuh ka u likot na teuingat neuh. Nyan lagu pajan tatamong syeuruga Teungku meutuah. Nyang meunoe geupeugah lé Nabi, bék tapeubuet meudeh. Ya, bah beutalo untuk meunang, hana peue-peue. Ya, wa a'ti man haramat, bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Artinya, hai pih sagai geutanyoe. Manakala sigoe-goe, "Toh pinjam Honda siat, lôn jak u keudè, lôn jak u peukan jak beulanja." Uma Honda nyoe hanjeuet, bak lôn rhah mantong, bak lipo lé aneuk miet bak dosmer. Nyang sang-sang nyan trok kiamat hana ék-ék lé nyan. Sabab ka lheueh dosmer nyan hana lé keunong tanoh, teuh geuwéng keudroe singoh, ateueh langét geujak. Lôn sa jak lakée bak geutanyoe, meuhan teutabé, bék meunan. Ka meunan jih, bék meunan geutanyoe. Nyoe tacok peudoman bak ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, wa'fu an man zalamak, bahwa engkau memaafkan orang yang menzalimi engkau. Tapeumeu'ah ureuëng nyang zalimi geutanyoe. Dipanco karir geutanyoe. Keue likot, diduek didong, uroe malam, lahir batin, keluarga-keluarga dipanco. Nilai syurga itu tinggi sekali. Apakah kita sanggup memaafkannya? Nyang meunan. Maka jih lôn peugah bunoe, geuhon, brat ayah. Peugah mangat, deungoe mangat, tapi peubuet payah. Lakée lah bantu bak Allah Subhanahu wa Taala. Talakée tulông bak Allah, ya Allah, neubantu lôn beujeuet keu hamba Droeneuh nyang gét akhlak. Meunyoe nyoe teucapai mi, ibadah bunoe ka beureh, insya Allah uroe dudoe geubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala, geupeutamong dalam syeuruga. Ban ka trok dalam syeuruga, barô rhot ié mata teuh. Rhot ié mata tamoe bak lam syeuruga. Man, lam syeuruga kok tamoe Teungku Istri. Dalam syeuruga ureuëng mo menangis karena terharu. Beda. Keunan sigoe-goe droen umi kan na raseuki atau seudeukah gob jok. Aléh syaran lé ureuëng gampông. Iwoe ranto jih ka kaya deh, ban meurumpok droen ipeureugam ju péng 1 juta. Teungoh peureulée péng ureuëng nyan 100 ribée kon 1 juta, tapi 1 juta na ureuëng jok. Nyan trok u rumoh ié mata neurhot. Rhot ié mata. Kon seudeh, tapi ié mata terharu. Rasa syukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Demikian halnya nanti di akhirat. Ureuëng-ureuëng tamong syeuruga kebanyakan menangis. Dimo Teungku. Pakon geumo? Malée ngon Allah. Ya Allah, kamoe malée ya Tuhan. Andai kata meuteupeue lagée nyoe balasan Droeneuh, kamoe cukup gét lam donya. Nyan kalimat-kalimat pengandaian yang sudah tidak mungkin lagi terulang. Nyan adalah peue nyang na dalam até geutanyoe terucap dengan sendirinya. Karena nyan keuh nyan geukheun kehidupan yang abadi, nyan keuh kehidupan yang hak, kehidupan yang hakiki, nyan keuh nyang geuboh nan dengan al-hayatul baqiyah. Hana maté-maté lé. Nyang lam syeuruga seunang sabe-sabe. Nyang lam neuraka, lam neuraka peue payah tapeugah. Nyang lam syeuruga lé, uroe malam seunang. Bidadari-bidadari, peumuda-peumuda nyang lajang-lajang, geujok keu ureuëng inong, ureuëng-ureuëng inong nyang bidadari ureuëng inong, geujok keu ureuëng-ureuëng agam. Inong-inong droe teuh meunyoe tamong dalam syeuruga, jeuet keu keutua bidadari, nyang meunan Teungku. Inong droe teuh singoh leubeh hayeue meunyoe tamong dalam syeuruga, meunyoe sama-sama lam syeuruga, ureuëng inong droe teuh geuangkat, geuangkée lé Allah, geulantik menjadi keutua bidadari. Nyang meunan hayeue singoh. Makanya tidak ada ayat yang mengatakan leubeh donya dibanding akhirat. Maka hanya orang bodohlah yang geupeuhabéh segala kekuatan lahir batin untuk geumita donya. Tapi hanya orang yang bijaksana yang mengorbankan dunianya demi akhiratnya. Sabab geupeugah lé Allah, "Man kana yuridu harsad dunya fa indallah, man kana yuridu tsawabad dunya fa indallah tsawabad dunya wal akhirah." Sibarang kasoe nyang diusaha meuheuet keupada keuntungan donya, geupeugah lé Allah, di sisi Allah ada dunia dan ada pula akhirat. Meunyoe ureuëng bijaksana, geumita ata Allah yue mita, geumita akhirat kana geubi donya. Meunyoe tamita donya, han geubi akhirat, hanya geubi donya. Sedang akhirat udeb seulama-lama. Batas jih nyang teupeue Allah Subhanahu Wa Taala, karena syurga itu adalah nyan kekal ata geupeugét lé Allah. Neuraka juga kekal, tapi kekal geupeugét, kekal nyang diciptakan. Aras, kursi, itu semuanya makhluk Allah, nyan kekal nyang diciptakan. Penciptanya Allah. Soe cipta kekal Allah? Ndak ada. Karena Allah yang hayyun baqin, udeb terus menerus, abadan dan abadi. Yang lain bedalah. Termasuk beda kekal syurga. Hana mungkin kekal syurga sama dengan kekal Allah. Makanya kekal makhluk dinamakan dengan baqiyun idhafi, sementara kekal Allah dinamakan dengan baqiyun hakiki. Semoga keputusan Allah terhadap geutanyoe mandum dengan rahmatnya, geutanyoe mandum beujeuet asoe syurga Allah Subhanahu Wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين، حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا والمسلمين إلى أحسن الأحوال. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دين الإسلام، ثبت قلوبنا على الإيمان، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برحمتك يا رب العالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. بسم الله الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله يا مولانا، oh ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi halôh lagée tajam bék meusireuet tapagaki. Allah ya Maulana, oh ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, disinan neupreh, oh ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Allah, sallallahu وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله محمد وآله وصحبه أجمعين. Demikian dakwah geutanyoe malam nyoe dalam rangka Maulid Nabi yang mulia yang dapat Tuhan sampaikan. Mudah-mudahan berkenan, bermanfaat keu geutanyoe bandum. Di mana salah, kadang silap, karot cupa, kadang na gasa nibak ulôn tuan, kepada Allah lôn tuan lakée ampun, kepada gurée, bapak ibu sekalian, kami mohon agar diperbanyak maaf. Marilah kita saling memaafkan, semoga Allah mengampuni kita sekalian. Billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.